Men de toyumda elimnen su taşırım. Aha, imzağa. Yahşı etip aylandırıp turmasın. Amin, ya Rabbim. Alla qabul etsin. Alla razı olsun, Alla razı olsun. Alla razı olsun. Bahşışlarnı baqayıq. Elbette, ber. Mına bu küppeler olacaq kelinim içün. Yüzügi de bar. O qadar güzel olur ya. Bu da fesi. Mına. Onıñ töpeligi, baq, kelinimni qaza-belâlardan saqlasın. Maşallah. Anterinen ayaqqabı da bar. Kördiñ? Mına bu kumaçtan ise kelinlik anterini tikerler. Bu bahşışlar Zeynepniñ qorandası içün. Baqıñ, qalpağı, yüzbezi babasınıñ. Mına maraması, qumaçı anası içün. Bular ise, mına maramalar, yüzbezler, qumaçlar soy-sopı içün. Maşallah, maşallah. Kiyip parlamağa Alla qısmet etsin. Alla qısmet etsin. Allağım, Rabbim, ya Rabbim, ömürleri çastlı, balalı-çağalı, uzun mabet ömür bersin Allağım, Rabbim, ya Rabbim bu balalarğa da. Amin. Amin, ya Rabbim. Alla qabul etsin. Alla qabul etsin. Alla razı olsun. Hem Kul-vallahu ehad, Allahu samed, yem yulid ve lem yuled ve lem lekul lehun kufüven ehad. Amin. Zeynep, Amet içün doquzlıqqa ne qoydıñ ya? E, köster, köster bizge, qana, qana. Ay, qızlar, baqıñız, baqıñız, qızımnıñ el çeberligine qıymet kesiñiz. Nişanlığını ta balalıqtan nağışlap keldi. Aytqan kibi, qız beşikte, ciyezi sandıqta. Baqıñız, qızlar, bu kölmek Amet içün. Nasıl kölmek, baqın, qızlar. Bu da mendilni. Mendilniñ üstüne nasıl ustalıqnen nağışlar yapılğan. Bu ise uçqurı, onı beline bağlaycaq. Men de böyle isteyim. Qızlar, inşallah, siziñ de qısmetli yollar açılır. İnşallah. Kesesi üstünde dülber örneklerni bağışladım. Vay, vay, vay! Qızlar, nasıl acayip şey! Pek acayip. Çorap bavları. Baqıñız, ne dülber çorap bavları bar! Olarğa bir qaç çift nağışladım. Elleriñ dert körmesin. Bu ise tizbez. Toy arefesinde Ametniñ tıraş etkende, olarnen onı tiz ve omuzlarına örterler. Maşalla, maşalla, Zeynebim, pek ustalısıñ, pek. Amma doquz şey olmaq kerek de, sen ise bir, eki, üç, dört, toqtan, yedisini kösterdiñ bizge. A, qalğanlarını aşada. Aşıqmaq kerek, tezden qudalar kelir. Ebet, qızım, aşıqmaq kerek. Dert körmesin. Allahu ekber, Allahu ekber, Lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, velillâhil hamd. Bu kelinimiz içün. Bu ise mahsus Zeynepniñ anası içün ediye, süt aqqısı. Amma onıñ fiyatı ölçenmezdir ebet. Zametleriñizni elâl etiñiz. Sağ ol, oğlum. Qızım, mına qayda ekensiñ de. A-a, bu fes bir de yaraşa saña. Anam, endi Ametnen körüşip laf etmek mümkünmi? Eger de yanıñda büyüklerden birev olsa, mümkün. Lâkin sadece odanıñ penceresinden. Eminim, bu gece pencereñe kelir endi. Ala. Ala. Endi Zeynepnen körüşmek mümkünmi? Başımız bağlandı da. Tut. Mümkün. Amma küpe-kündüz degil. Adamlar körseler, bizni masqara eterler. Amma qaranlıq tüşken soñ, Zeynepniñ penceresiniñ tübüne bararsıñ da, bir bahşış qoyarsıñ. Añladıñ? Sağ oluñız, ağam.